Takuti bukusong jotona lamsugo ani YouTube channel cooking channel o haino hai kata recipe tui paika tini ni recipe hingkai muya wamli muya ni dry pickle snamnai hingke phaso ang bono suina baika hingke bo muya ha bising ni se bo khaya ekdom kutui se hingke bono ang phaso bukur khugui nanai tarpore bono helebui nanai norok muchung khe muya no tai kisa chikon khaiui rai mano angkhe kisa kotor khaika bono hingkhe blab blab khaika bono kisa kotor mane wari mannai jar khe angkhe tordokha bono hingkhe bono ang cooker o rugui nanai cooker o rugui komse kom bono ang cooker o boil khaina hingkhai ang 15 bar siti pungkha hingkhai bono karinai ang o jaga o 2 cup tui add khlaikha butui add khlaikha hingkhe tabuk bono ang kholopnai som kisa add khlaikha chamoj kaisa o jaga o hingkhe obo 15 bar siti pungkhe ang bono kari ree sinai hingkhe bono kari butui rok khibi nanai ang muya no tabuk kaisa takra o ang muya no seui nanai muya rojak no ang kaisa takra o kariui nanai obo joto ang kari nabainai hingkhe tabuk ready khlainai hingkhe angkhe chamoj kaisa no o jaga o mosla add khaikha jara mosla besi motom bahai besi nangnai borok tai kisa kwbang ridi angkhe kisa kom rikha hingkhe bono grind khe huli nanai ang hingkhe tabuk o jaga o thok add thok kisa bangna nango anikhe kisa thok kom kha hingkhe tabuk ang bono muya no sernai thogo joto khiklaina ang serbainai muya no hingkhe tabuk mix khlainai thok bai kaham khlai hingkhe o jaga o ang som kisa add khlaikha abo video wngya hingkhe tabuk o jaga o ang vinegar kisisa add khai rekha mukha taisa hingkhe tabuk ang mosla hun mano oro joto ang add khai rinai hingkhe muya o hingkhe moso kisa besi wngna nango hingkhe norok kisa moso kwbang ridi kisa spicy khlai di muya pickle wngkhai hingkhai obo joto mix khai nanai ang nugui mankha joto mix khai obono ang seriya bo muya common se aboni bagui ang bono 5 minute no serkha just hingkhe bono kari nanai kaisa haino hai ang kaisa takra o bono kari nai tabuk phaso ang je thok sermani thok common obo thok kwthwng ya thok muphunjak se bono o jaga o add khai teisa thok bai bono mix khai nakha hingkhe complete wngkha ani dry pickle swnam muya ni hingkhe bahai bo wngkha jajakhe noro like share comment subscribe khaina tapuk.